Tikan. Agsang saging. Kinasok na! Ooh! Maturong na rin. Hello! Nakansap ko nga inorat! Agdi ka tayo tikwa! Sala pusok! Alayo mo tayo nga pinagrup-rupan ni Marites number 1. Kita yung O, aghay pa! Inya, naggagat na eh! Oh. Taantayin to man nun, naimas mo't lang tiluto ni Marites number 1. Kini Marites number 2 gaya. Madalang dyan eh. Agar aramit tikwa. Ladik, tano umimas ti salapusok tayo. Kasing imas ko. Joke. joke. Sang-sangit ni Marites number 1 nun eh. Asok. Di bale ta. Munasan talaga kita. Luwamon nga agarubos dita. Matam. Di ba? Kasi ka kansyon. Nada. Tikan. Agsang saging. Sang-sangit ka mo eh. Kailaladay talwa. Kaya agsang-sangit ka mo eh. Ay kinasok. Shock mo tagsang-sangit eh. Kinasok na. Ooh! Maturong na rin. Sinagamit. Sungarod nga ako nak nga kuwatan eh. Maturong na dita. Permi. Di kan agsang-sangit. Ay, nauna yun. Woo! Woo! Oh my God! Oh my goodness! Ako, nakatwang. Tama. Tarchan na ka na. Taktal ka nila ito yan. Basit pa imot. Hit ko na napailaan. Sa pulo na pala tiinang na. Ay, mas na idaroda. Te, sako, ikam tikwa, bulong ti marunggay. Bulong ti marunggay, ulo sili. Ate kami pigis-pigisan pa lang mo. Kanya nga taramidok. Alangan nga, lechon baboy nga, iparabaw mo lata. Punasam tap na nadalos. Pura nga si katimangan ka, pura sa mo lata niya. Natutudwang kami nga ko na eh. Agluto ti salapusok. Yan. Ladak. Oh, nakaduladak si kayo. Oh. Ah? Oh. Asukar nga labasit. Kasi labasit. Dagita lisistik yo. Dagita sipit yo ko na kuma. Ay, ako. Oh. May asin kami dito ko mami at yun. Paypayungan dan. Wala sigil tira lataw ray tutudo. Sige Yan. pa. Nagrakang mo nyo kiden. Dano ka? Alisto! Apo, madimot ka nakapudpudo. Yan, mayat. Kayang-kayak na ita. Sa iman o ka. Aga-imayo ang Marites. Yan, busy. Dagiti Marites. Ngagbungunan tilinapot. Mga Marites ng buhay ko. Wow! Kakabsat nga nagurat ko nam. Hello! Kakabsat nga nagurat. Adda kami to, dagitay kakabsat ka nagurat nga inurat. Napuno ti urat. Nagdagagot da? Linapot ti probinsya. Siyak pa mo yun. At yung napintas, napipintas nga kung kano ti i-video. Basta ti aglinapot, agbungon ti linapot. Kita man, napatid dugong ta mas may mayat. Sana mo, pekke-pekkelan, ayaan, yung tawag itan. Pairotem. Patirilitom sa Patarilitam sa patangkanan. Tapos, pinumon sa kanto edison.